Hai, anda sedang bersama saya, Chong, di TVS Director's Cut, sebuah rancangan buah bicara yang menampilkan pembikin filem yang lazimnya bekerja di belakang tabir. Tetapi kali ini, kami ingin menyuntikkan elemen surprise untuk anda kerana kita akan membawakan seorang pelakon yang kerja di depan kamera. Jadi siapakah itu? Mari kita menontonkan VT-nya. Tetamu kita hari ini merupakan seorang pelakon yang sangat berwibawa, terlibat dengan projek-projek filem seperti Terbaik dari Langit, Ola Bola dan Berluka. Itu filem tempatan. Belum lagi sebut filem antarabangsanya seperti Gundala dan Pengabdi Setan. Dan baru-baru ini, beliau telah dinobatkan pelakon lelaki terbaik untuk platform digital dalam Anugerah Televisyen Asia. Mari kita berjumpa dengannya dan berbual bicara bersamanya. Bron Palare. Hai Bron, terima kasih kerana sudi menghadiri dan bersama kami dalam Director's Cut. Hello, hi. Hello semua. Okey, mari kita bermula dengan nama Bron. Sebab saya rasa kebanyakan penonton memang tak tahu pun apa asal-usul nama Bron Palare ni. Mungkin boleh Bron kongsikan cerita di sebalik nama sebelum kita masuk topik-topik yang ada kaitan dengan career Bron. Nama asal saya Nasrul Suhaimin bin Saifuddin. Namanya sangat baik. Cuma I think tax officer ataupun polis ataupun orang yang berautoriti saja menggunakan nama itu. So setiap kali sesiapa yang panggil saya Nasrul Suhaimin, saya rasa macam official sangat. Saya dikenali lebih sebagai Bron, nama yang diberikan oleh kawan-kawan, evolusi pada macam-macam nama dan finally diorang settle on Bron. And bila dah join industri, saya rasa macam nama tu tak define race, tak define banyak benda yang kita rasa is ambiguous and is unique yang mungkin orang senang ingat kot. Susah ingat tapi once ingat susah lupa, something like that. And Palare is my mom's Thai family name. Jadi bila jadi pelakon kan kita ada stage name. So saya gabungkan nama nickname dan juga nama family name sebelah mak as a homage to the family dan jadilah Bron Palare. So it sounds, you don't know who I am, very ambiguous and sounds a bit more unique lah berbanding Nasrul Suhaimi bin Saifuddin yang sangat baik bunyi dia kan. Oh ya, ingat macam kacang lupakan kulit, rupa-rupanya bukanlah. Tak adalah macam Piramli pun tekunya putih kan. So tak adalah. Betul. Tadi sebut tentang identiti sebab Bron telah dilahirkan dalam keluarga yang berbilang etnik. Ada Thai, ada Melayu, ada Pashtun dan Cina. So mungkin Bron kongsikan macam mana pengalaman dibesarkan dalam keluarga seperti ini somehow membentuk jati diri Bron. Saya tak adalah anak setengah-setengah, maksudnya bukan anak campur dalam konteks orang lain macam bapa lain, mak lain. Saya lah anak suku, which is bapa saya pun memang campur, mak saya pun memang campur. So saya suku of everything. Dibesarkan dalam keadaan yang tak confused tapi lebih ke intrigue. Maksudnya kita cuba memahami identiti berbeza yang ada pada parents kita. Dan proses pembesaran yang menggunakan bahasa Thai sebagai lingua franca di rumah. Ada sedikit Hokkien sebab sebelah my dad banyak Chinese friends. So jiran Melayu tapi taklah ramai sangat. So tu memang proses pembesaran yang agak multilingual and multicultural lah. Which saya rasa banyak shape pemikiran saya ataupun cara saya melihat sesuatu keadaan ataupun dalam sudut kerja, cara saya menilai circumstances dalam sesebuah watak. Saya pernah dengar cerita daripada Bron sendiri. Kata semasa kecil-kecil memang tak boleh cakap bahasa Melayu ataupun memang hampir fail lah dalam sekolah kan. Mungkin boleh kongsikan cerita yang menarik ni. Sebab mungkin dia lusta, jadi parents dia nampak the importance of English. So hantar ke tadika di like macam church kindergarten. So nak dapat English kan. So lagi mengurangkan penggunaan bahasa Melayu. So ada bahasa Thai, bahasa Hokkien, English, and bahasa Melayu lah, which is bahasa Melayu penggunaan dan makin kecil.
Bila masuk darjah 1 dah jadi masalah lah sebab menimbulkan sedikit reaksi pada pihak pengajar. Jadi bila bila bapa saya pergi report card, I think first semester, which is darjah 1 first semester lah yang, anak Cik Saifuddin ni rasanya bahasa Melayu dia agak lemah. Mungkin boleh dipertingkatkan penggunaan bahasa Melayu di rumah. Jadi adalah meeting, family meeting yang berlaku dan obviously macam di mana-mana rumah, mak saya dengan begitu confident sekali, "Not my Thai." Jadi Oh my. kan bahasa Thai tidak mungkin dikorbankan. Uh-uh. Jadi bahasa Melayu harus dipertingkatkan dengan terpaksalah dikorbankan bahasa Hokkien. Adakah benda keadaan lah persekitaran yang dibesarkan dengan kepelbagaian budaya ini telah membentuk kerjaya lakonan Ron juga? Mungkin sedikit sebanyak saya rasa mempengaruhi juga, tapi yang paling utama adalah mempengaruhi saya sebagai manusia. Hmm. Uh, kita lebih melihat ataupun saya personally melihat merentasi sentimen bias, Hmm. tak menidakkan sentimen bias, tapi kita melihat kita faham kenapa certain prejudice ataupun sentimen wujud dalam dalam di kalangan bangsa. Maksudnya di antara bangsa itu kita faham, tapi pandangan kita lebih merentasi sentimen bias itu. Hmm. Mungkin sebab macam ramai orang cakap tak kenal maka tak cinta, dan bukan dalam satu bakul semuanya elok. Jadi kita rasa proses tumbesaran kita mengeksposkan ataupun membuat kita lebih memahami situasi ataupun meaning di sebalik kata-kata itu. Maksud Hmm. bukan semua orang Melayu contohnya malas, sebab kita ada case study yang kita membesar dan melihat ada orang bekerja keras, ada orang yang sangat berusaha. Sebab kita ada uncle, kita ada orang yang kita kenal yang sangat generous, yang buat bagi kita tak boleh pegang, kita tak boleh percaya sentimen bias itu kerana kita ada case study yang menidakkan prejudis itu. Okey, tentang pandangan dan stereotype. Sebelum ini sebenarnya Bron pernah datang untuk bekerja di Sarawak, berlakon untuk 2 filem sekitar penghujung tahun 2019 untuk 2 tahun, Ya. untuk 2 filem. Apa stereotype ataupun perubahan pandangan Bron terhadap Sarawak sebelum dan selepas datang Sarawak? Ini peluang untuk bodek orang Sarawak Sebelum ni saya pernah syuting saya ambil Borneo in general dulu lah ya. Okey. Peninsula dan Borneo. Yes. Saya pernah shoot di KK, di Sabah, Hmm. tahun 2009. Saya tinggal di sana lebih kurang sebulan. Saya suka. Hmm. Tapi ketika saya pulang ke sana, saya macam, saya tak pernah ke Sarawak. Maksudnya Oh. saya tak pernah ke Sarawak dan saya tak pernah ada opinion mengenai Sarawak. Padahal uncle saya tinggal di Kuching lama. Saya tak ada preconceived ideas. Cara saya beroperasi sebagai manusia pun jadi. Kalau pergi mana saya cuba tak nak ada preconceived ideas. Kita pergi open heart, open mind dan kita embrace whatever yang life offers. So saya pergi dengan cuma berlandaskan reference kepada KK punya experience. Maksudnya 2 kali 3 kali pergi ke KK was fun. Dan sepanjang bekerja and saya merasakan yang saya sukanya tahun ni, saya suka. Saya rasa saya boleh tinggal di sini. Maksudnya saya tak ada rindu KL, saya tak ada rindukan apa-apa urusan di KL kerana banyak urusan company pun boleh buat online. So kita tak rasa kehadiran kita di KL tu diperlukan sangat. Apabila halfway through Jerunai dapat confirmation from White Raja, maksudnya the schedule melibatkan saya pulang ke KL 2 hari, hari ketiga pulang balik ke Kuching untuk start rehearsal Age of the World. Dan saya tinggal lagi 2 bulan setengah, almost 3 bulan. Dan saya halfway through, saya merasakan saya semakin settle down dengan Kuching yang sempat menzahirkan, bukan setakat melahirkan rasa, tapi menzahirkan rasa dengan isteri saya yang apa kata kalau kita settle down kat sini aja, let's what do you think if we move here to Kuching. Saya rasa sebuah town yang sangat balance, sangat modern, cukup modern untuk dikatakan modern, tapi mempunyai model society yang saya rasa patut menjadi contoh kepada Malaysia yang kita nakkan, yang kita mahukan kelak saya rasa wujud di Kuching.
Betul. So itulah kucing bagi saya. Sampai hari ini saya masih rindukan kucing lah sebenarnya. Apa yang sebenarnya paling Bron suka kan? Saya rasa seperti di rumah. At home. Satu perasaan yang rumah tak harus seperti istana yang cantik. Rumah tak seharusnya mempunyai kemewahan yang melampaui dan melangkaui pemikiran kita. Tapi dia cukup untuk memberi kita kedamaian untuk bila kita pulang dan kita rasa we are at peace. It seems like a nice town to be in or to live in. I see. Cool. Ada nature, cukup modern tapi tak sampai level traffic jam yang menggilakan. Ada laut, ada hutan, ada semua yang kita mahukan untuk kita hidup sebagai, maksudnya as a town, kalau kita nak escape, kita rasa ada semua benda yang kita mahukan. Sebuah kota sederhana yang sangat memikat hati. Selamat kembali ke Director's Cut musim 2 bersama saya Chong dan tetamu khas kita pada hari ini, Bron Palare. Hai Bron. Okey, tadi kita ada bincang tentang pengalaman hidup dan latar belakang Bron. Yang untuk segmen 2 kita nak bincang dengan Bron tentang pengalaman bekerja dengan pelbagai pengarah yang berwibawa. Contohnya adanya Joko Anwar, Bernard Chowli dan Houseman yang baru-baru ini telah Bron terlibat sebagai pelakon untuk The Edge of the World. Mungkin boleh mulakan dengan pengalaman bekerja dalam projek The Edge of the World. Okay, The Edge of the World, Michael Houseman. Michael Houseman lah seorang pengarah yang saya kebetulan ketika belajar di sekolah filem Malaysia Film Academy Film Malaysia di Finas. Ketika itu kita ada a VCD ataupun DVD set bertajuk Shots yang dikompilkan oleh BBC yang akan dihantar setiap 3 bulan. Dan dalam tu ada kompilasi iklan yang impactful lah, ataupun projek music video yang inovatif, yang cutting edge. Jadi Michael Houseman adalah antara orang yang kerap di-feature dalam tapi benda tu dah lama, back in 1999, 2000. So benda tu dah jadi at the back of my mind, yang macam it already like lost into the abyss of memories. Sampailah saya dapat projek. Sebab waktu tanya semua orang macam, siapa director ni? Michael something lah. He's done music video. So kita pun macam, okay, siapa lah? Until kita dapat projek and then okay, start digging and like, this is the guy yang I love all his work. And bila dah bora-bora and true enough, we strike a very good chemistry. Mungkin dia pun affected by the fact yang I know most of his work, his earlier work especially. Jadi dia pun we work so well. We work so well yang macam we know each other 15 years like no problem at all. Yang bagi saya sendiri agak surprise, and I think a lot of team members pun agak surprise that we strike a good accord. Mulanya ketika prep, saya ingat macam mungkin during prep macam ni kan, mungkin bila dah sampai set kita akan jumpa rasaksa baru daripada application cut ni kan. Tapi mungkin sampai ke habis shooting, sampai ke hari ni, maksudnya the relationship still strong, and I think there's a mutual respect between us as filmmaker and also as actor. That's Michael Houseman for you. Tadi tentang Houseman. Apa kata pula dengan Bernard Chowli? Setahu saya, dia adalah orang yang sangat humble. Dalam set, dia akan pergi berjumpa dengan setiap orang, panggil nama dia orang, nak kira lah kru ke, pelakon ke, bagikan dia makanan dan berterima kasih kepada setiap orang pada penghujung produksi. Apa pengalaman pula Bron kerja dengan Bernard? Saya kenal Bernard since 2002, I think. Bernard somehow rang me up and cakap, I have this project, do you want to go to Greece with me? Like, Greece? Okay, what are the ingredients? Like refugee camp and no script. Wait, what? Refugee camp, no script in Greece? Okay, sign me on, but I think we need to sort out a lot of things. So I was okay with no script, but I need a backstory, so can we do rehearsal? And then he agreed on 2 weeks rehearsal, and then we did the rehearsal 2 weeks in KL, and then off we went to Greece lah. To somehow get the backbone of your characters.
I think the major part of the rehearsal was to make sure that both of us understood the character on the same page. We're both on the same page whenever. Sebab bagi I'm so used to production that I know things will go wrong eventually, no matter how hard you prep. Prepared. Yes. So when things go wrong, the last thing I want is for both of us to have different interpretation of the character or different interpretation of the moment in time for that character. Uh-huh. You think the character thinks this way, I think the character thinks this way, and you roll and I do it, and then you're not happy, and I'm not happy because you're not happy, and we're both not happy because we are not looking at it from the same perspective. So the 2 weeks was just to for both of us could settle on a chronological order of his life, how he looked at things, how would he react to different situation. And true enough, the moment kita sampai location, refugee camp tutup. Aduh, memang krisis betul. So true enough, and we were so lucky that we did that 2 weeks. That is almost everything was off the cuff, but none of us was so insecure by it because we already almost like we were so prepared for that to happen that we just kept it rolling. And that was working with Bernard lah. And Bernard is somebody yang I think sesiapa yang pernah kerja dengan Bernard akan cakap he's a generous, sensitive, and also I think very supportive director yang willing to take chances, and he is also a good safety net for performance. So whenever actor rasa tak confident or ada vulnerability, Bernard always say to make sure that no, you're in good hand. I'm watching your back, and I make sure what come out will look okay or fits the story perfectly. So for me, it's a nice synergy, and we miss working with each other, I think. Setahu saya, Bron sebenarnya telah ditawarkan pelbagai jenis watak. Apa yang membuatkan Bron memilih watak, ataupun adakah itu sebahagian daripada pertimbangan untuk mengambil kerja tawaran sebagai watak tertentu? Waktu kita start, kita rasa kita nak bagi orang tahu that kita ada bakat. Jadi the consideration mostly wataknya harus best, wataknya harus best, wataknya harus best. Sampai satu tahap kita rasa okay, orang dah tahu kita ganti berlakon kot. So watak is not a major consideration. Story become a major consideration, and then kita terlibat dengan beberapa story menarik from the script perspective, tapi executionnya loose dan sebagainya, dan kita rasa alamak, story on paper nice pun it can't be the compass or the GPS towards getting the right result. That we start understand it has to be about the team, and so the tick list become longer and longer. So now it become story, character is not part of consideration at all. It has to be story, director, the team, the cast list, and things like that. So it become a mixture of that. But sometimes timing juga. Kalau macam kadang-kadang saya ada 2-3 project yang back to back very heavy, then I will scream for comedy sebab I think my life is getting like I don't have any problem, but understanding my character punya problem giving me those kind of problem, and I think I need an escape through comedy. So kadang-kadang I would try to find a comedy project to do, and it's tough as well because people look at you as serious actor and they think you are serious in life, and you're like, okay, this is tough as well. And and seperti My Stupid Boss kan. Yeah, just to keep your sanity intact, I think, because after a while because role kan is hyper reality of sort. So it's a condensed version of what life can happen to you. So it condensed into 2 hours. So kalau orang yang ada hardship, it condensed into 2 hours of hardship, which require 1 month of hardship on set. So kalau you working on a back-to-back of a project where you have to go crazy on set for 2 months, the last thing you want is another crazy person on another set. So most of the time you try to find something light, and because people assume or people see you as serious actor, they will think that you don't take anything light, and also different circumstances lah. So it depends how
in which place or mind space I'm in that I consider certain project lah. Sebentar lagi kita nak bincang dengan Bron tentang kerjanya maupun hidupnya selain daripada berlakon. Wow. Selamat kembali. Tadi kita bincangkan isu-isu yang sangat intens bersama Bron. Dan untuk segmen ini, kita akan bersantai sedikit untuk bincangkan even isu keluarga dia dan sedikit gosip dengan dia. Jom kita berjumpa dengan Bron. Sekarang kita nak berehat ataupun bersantai sikit lah. So, Boleh. kita tahu Bron punya kerja sebenarnya sangat memerlukan komitmen dan masa daripada Bron. So, bagaimana Bron menguruskan masa tersebut, membahagi masa untuk urusan kerja dan keluarga. Padahal ada bini, dan anak. So, sebagai bapa dan suami dan pekerja in a way, bagaimana Bron menguruskan masa seperti itu? Saya menghabiskan masa dengan menjadi seorang bapa misali dan suami misali. Nak saya bagi muka tak percaya ke? Kalau saya rasa saya live a normal life. Saya tak ada masa hidup saya tak rasa special pada orang lain, dan sebagai aktor, sebagai pengkarya, karyawan, saya rasa saya pun tak seharusnya hidup lebih unik pada manusia biasa, sebab kita adalah cerminan kepada masyarakat kita. Kita pun cuba buat kerja yang mewakili masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat biasa. So, mungkin kerja kita sedikit special sebab kita dapat jadi pilot on this project, dapat jadi orang gila on this project, dapat jadi psycho dalam this project. Tapi semuanya berasaskan pada pengamatan dan juga pemerhatian terhadap masyarakat yang wujud di sekitar kita. Jadi untuk saya boleh function sebagai cerminan kepada masyarakat, saya harus menjadi normal lah masyarakat lah. So hidup saya sangat normal. Sangat normal. Dan bagaimana pula dengan masa depan? Setahu saya, Bron sebenarnya tengah belajar bahasa baru dengan impian untuk keluar dari Malaysia, mahupun tak nak pun nak pergi Hollywood. Tetapi nak pergi satu tempat yang kita orang tak sangka kan. Tak adalah sangat. Like I'm learning Mandarin. Wow. 3 bulan. Okay, test. Cakap sikit. 我是马来西亚人，大家好。 Wow. Tak adalah kita rasa macam MCO. The issue dia adalah MCO. Kita cuba menjadi produktif di kala keadaan semua terhenti. Dan waktu first MCO saya belajar benda lain, and then bila ada MCO yang kedua kita rasa okey, nak belajar apa yang boleh and memperkayakan diri di kala semua satu negara tengah stres. Dan saya rasa belajar bahasa mungkin menjadi sesuatu yang lebih bermakna sebab dia pun tak stressful mana. Dia adalah proses yang macam menabung kan. So dalam banyak-banyak bahasa, saya rasa bahasa Mandarin yang sangat interesting sebab kita pun memang menjadi, sejak zaman Melaka lagi kan, kita memang menjadi titik antara dua dunia barat dan dunia timur sampai sekarang pun. Dan saya rasa dunia perfilman China sendiri pun dalam, saya rasa at infancy stage, at growth stage yang akan grow big and bigger and bigger and bigger. And saya rasa okey aja untuk belajar just in case, mana tahu. Jadi kalau peluang tu sampai, tak adalah kita baru terkejar-kejar kan. So Okay. dia lebih ke arah added value diri sendiri kot. We add value to ourselves, and if there's any opportunity that comes out of it, then at least we know we are prepared. Okay. Wow, cukup menarik untuk berbincang dengan Bron hari ini. Saya cukup gembira dapat berbual bicara bersama Bron. Saya rasa saya banyak belajar dengan Bron hari ini. Thanks. Thank you. Thank you very much, Bron. Begitulah perbualan kita bersama Bron Palaring di TVS Director's Cut. Semoga ia membawakan pengalaman yang bermakna untuk anda yang sedang menonton. Terima kasih kepada anda, dan episod ini telah diterbitkan oleh Camellia. Kamera audio dilakukan oleh Hadi dan saya merupakan host anda, Chong. Terima kasih dan jumpa anda di episod akan datang.